Salam alaikum, bonjour à tous, me voici avec une nouvelle vidéo. Un petit gâteau d'anniversaire Spiderman que vous pouvez réaliser à la maison très facilement. Herkese selamlar. Bugün doğum günü pastasıyla karşınızdayım. Çok güzel, çok pratik evde yapabileceğimiz kolay bir pasta. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Si vous n'êtes toujours pas abonné à ma chaîne, veuillez vous abonner et cliquez sur le pouce bleu si vous appréciez mes vidéos. Allez, c'est parti. Haydi yapımına geçelim. Dans un premier temps, battre les œufs et le sucre en poudre jusqu'à blanchissement. İlk olarak yumurtalarımızı ve toz şekerimizi köpürene kadar çırpalım. Après avoir bien blanchi, incorporez tout le reste des ingrédients en bien tamisant. Karışımımız bir güzel köpürdükten sonra geri kalan tüm malzemelerimizi elekten geçirerek ekleyelim. Ardından bir spatula yardımıyla aşağıdan yukarıya doğru yavaş yavaş köpüğünü söndürmeden karıştırmaya özen gösterelim. Bu işlem pandispanyamızın güzelce yumuşak olması için çok önemli. Par la suite, mélangez le tout avec une maryse. Mélangez délicatement de bas en haut jusqu'à que ça soit homogène. Voilà, j'incorpore vraiment tout le reste des ingrédients et mélange à nouveau délicatement. Gördüğünüz gibi geriye kalan tüm malzemelerimizi ekliyoruz ve yine yavaş yavaş karıştırmaya devam edelim. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime karışımımı döküp 180 derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Je verse ma pâte dans un moule recouvert de papier cuisson. Fırına göndermeden önce hava kabarcıkları gitmesi için biraz tezgaha çarpalım. Je tapote un petit peu pour libérer les bulles d'air et j'enfourne à 180 degrés. Kekim piştikten sonra soğuması için ters çevirip kenarda bekletiyorum. Une fois mon cake cuit, je le retourne et le réserve de côté jusqu'à refroidissement total. Pendant ce temps, préparons la crème. Bu arada kremayı hazırlayalım. Beyaz ve siyah bitter çikolatamızı bain-marie usulü eritelim. Faire fondre le chocolat au bain-marie. Dans un premier temps, battre la crème liquide entière jusqu'à semi-épaississement. İlk olarak kremamızı hafif koyulaşana kadar çırpalım. İyice ılıyan çikolatamızın içine yarım paket mascarpone ekleyelim. Incorporez notre moitié de mascarpone dans le chocolat bien tiède puis mélangez grossièrement. Incorporez le mélange précédent dans la crème chantilly, puis fouettez jusqu'à ce que ça devienne bien ferme. Çikolatalı mascarpone karışımımızı kremamızın içine ekleyip katılaşana kadar iyice çırpalım. Versez notre crème dans une poche à douille puis réservez au frigo à peine 5 minutes. Kremamızı bir sıkma torbasına aktarıp buzdolabında 5 dakika anca bekletelim. Bu arada soğuyan kekimizi kalıbından çıkarıp ikiye keselim. Pendant ce temps, démoulez notre cake bien refroidi et coupez en deux pour obtenir deux disques. Humidifiez les deux disques avec un demi-verre de lait. Yarım süt bardağıyla kekimizin iki parçasını sütle ıslatalım. Sortir notre crème un petit peu reposée du frigo, puis la garnir sur le cake. Moi, je l'ai laissé trop longtemps au frigo, donc c'est devenu difficile à manipuler, mais c'est vraiment pas grave. Donc faites attention à ne pas la laisser trop longtemps au frigo. Dolaptan çıkardığımız kremayı kekimizin üstüne sıkalım. Ben dolapta çok fazla beklettiğim için biraz sıkmakta zorlandım ama hiç tadında bir oynama yok. Sizin sadece kolaylık açısından fazla dolapta beklememenizi öneririm. Le recouvrir avec l'autre moitié de notre cake, puis réserver au frigo. Moi, je l'ai réservé une nuit, donc je vous conseille vraiment de le réserver au moins 2 heures avant de le décorer. İkinci kek parçamızı da üstüne ekledikten sonra bir gece dolapta dinlendirelim. Eğer zamanınız yoksa en az 2 saat mutlaka dinlendirmeniz lazım. Ki zaten bu tür pastaları bir gün önceden yapmaktan fayda var. Pour ce genre de gâteau, je vous conseille vraiment de faire un jour à l'avance. Ertesi gün oldu ve şimdi süslemeye geçiyorum. Şimdi pastamı süsleyebilmek için, yani bu hamur şekerini güzelce yapışması için
bir buz örtüsü hazırlayacağız. Bunun için pudra şekeri ile çok yumuşak olan tereyağımızı karıştıralım. Vanilyamızı eklemeyi de unutmayalım. Donc voilà, nous voici le lendemain. Je prépare un glaçage pour que les pâtes à sucre collent bien sur notre gâteau. Pour ceci, je mélange le sucre glace, le beurre bien mou avec un petit peu de vanille. Je vais retourner mon gâteau pour avoir la partie bien droite, puis recouvrir le glaçage sur mon gâteau. En düz tabanı elde etmek için kekimi ters çevirip ve buz örtüsü dediğim karışımı pastamın her tarafına yayalım. Çok ince bir tabaka olacak zaten, sadece bu hamurumuzun yapışması için. Nous allons recouvrir vraiment d'un film très fin, c'est juste pour que notre pâte à sucre colle bien sur le cake. Réservez au frigo quelques instants pour que le beurre refroidisse. Krema donması için birkaç dakika dolapta bekletelim. Şeker hamurumuz yumuşayana kadar elimizde yoğuralım. Malaxez notre pâte à sucre jusqu'à qu'elle devienne souple. Saupoudrez un petit peu de sucre glace sur le comptoir puis étalez notre pâte. Faites attention à ce qu'elle ne soit pas trop fine. Tezgahımıza hafif pudra şekeri serpiştirip hamurumuzu açalım. Çok fazla inceltmemeye dikkat edelim. Dikkatli bir şekilde açtığımız şeker hamurumuzu soğuyan kekimizin üstüne kaplayalım. Recouvrir notre gâteau bien froid avec la pâte à sucre. Vous pouvez très bien recouvrir votre gâteau avec la couleur de votre choix. Et décorer selon votre envie. Tabii ki de istediğiniz renkte pastanızı kaplayabilirsiniz ve istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Et voici le résultat pour moi. İşte benim yaptığım süsleme. Je vous laisse admirer. Vraiment, il est très beau. C'est un gâteau que vous pouvez réaliser à la maison par vos propres mains. Vraiment, c'est pas du tout difficile. O kadar mükemmel görünüyor ki gerçekten kendi ellerinizle yapabilirsiniz bunu. Gerçekten çok kolay. Şimdi kesimine geçelim. Sizlere içini de göstermek istiyorum. Passons au coupage de notre gâteau. Je vais vous montrer l'intérieur. Comme vous pouvez le voir, notre cake est vraiment super moelleux avec la crème au milieu. Vraiment un super délice. Gördüğünüz gibi kekim yumuşacık, pufidik ve içindeki kremasıyla çok mükemmel. Umarım siz de yapar, dener ve beğenirsiniz. Destekleriniz için beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve abone değilseniz abonnez olmayı da ihmal etmeyin. J'espère que vous réaliserez vous aussi ce gâteau super simple. N'oubliez pas de me laisser vos commentaires en bas de la vidéo. Veuillez cliquer sur le pouce bleu si vous appréciez mes vidéos et n'oubliez pas non plus de vous abonner à ma chaîne. Allah'a emanet olun. Au revoir. Selamun aleyküm.